Seafar géad fáilte seachtain so Tráchtaire na gotí mala Sraith Iománaíocht na mún 2026 agus an cluiche dearna atá fácathe sulla méid an craobh istigh slúideas a bailú isteach an son agus an Clár agus Corcaigh a tartaigh Míchéal an so Tráchtaire se tan farc arás an dana Mumhan sá agus na tilhaid se lasta na slúte fós a bailú isteach agus sin ag súl go mór leis an caibhlant idir an Clár agus Corcaigh an sa I mala Tráchtaire. Deise goingim súla cath chun caing ar na fórna bheith tasnú Tráchtaire agus tasnúid leis an fór an áitiúil Corcaigh. Tá 9 dahra déanta go dain ag Ben O'Connor ón fór na cail I gcuine limaní hí sa Spórt an Ghail an tachtain sicata agus deis ag séisir a bhí gimmert le Hallscoil Corcaigh agus le MTU tasnú an sa Tráchtaire. Páidí O'Sullivan a sig sa cúl ar gcuine cosisiúd. Bertella, Mask and Lína Lán Cúla, Darragh O'Sullivan agus Shane Kingston. Sinné Shane Kingston, Valja Norris, féad scoil Bert le hanam Shane Kingston ag gimmert de Corcaigh an sa Tráchtaire. Taí ag lehéadí éan 2 mís lína lechúil agus Brian Keating agus Brian O'Sullivan ó ceann turcateach seach a lár parca de Corcaigh Tráchtaire. Ben Cunningham comáiste go cuman fion bar a néfa bhí sé gimmert leis an ollscoil an tachtain sicata agus sé Shane Kingston ón Douglas atá mar chaptéin an sa Tráchtaire agus ahrú déanaach déanta ón Glóir fógraigh Alan Walsh ó ceann turca caithh ihre fihedó istigh inóna Jack Leahy. Tá idir taí agus óga ránathe ag fuair an Clár agus an banisteoir Brian Lohan ag tardeis de rein timmerthirí nua cé bhfuil go leor animnach stigan go mbeadh seanachna ag dtíana ortha an cúlbáir na measc sinna Íomhar Cuilig an ón vehicle. Adam Hogan freisin mar cúlaí istigh Cathbhíomhar dó agus Conor Cleary mar lán cúlaí ach animnach lua le héadí fiacra ó Brian agus Aidan Fall I meas na gosantóirí den Clár an sa Tráchtaire. Siad Oran Cahill agus Ryan Taylor an bhirrta hosnóig go lár parca de bhaintear dál gas agus ahrú déanaach déanta níl fear chruthedánaí cearna Cahill Malone ar fáil an tús sé léchúnta an Clár ag cathbh ihre fiche sé Tony Kelly I dhioccha go seachan áitiúd agus tosathe maithe well go leor animach an nua freisin Senan Dunford, Colm O'Mara agus Keith Smith istigh sa lína lán tosaigh don Clár an sa Tráchtaire. Se tan slú a bailú isteach I gcónaí an sa gotí mala an Tráchtaire go háling ar fad 8 géim Celsius agus an farc go maith agus mar dermse daoine ag súl go mór leis an gaibhint fécinnt ar cá seasan cuasaí. Well, agus stad seo bhí buan chéad lá ag maintear an Clár gona limaní in san tulach seachtain ón sacrna tá dúra cata 3 gona 3 agus go dain cúl déanaach ó bhuile éiricha ag Mark Rogers a thugann buada ar an Clár an Tráchtaire áirithe sin agus an son ar a déhheile agus Corcaigh Castlíidir dí Páirt na Ghail an tachtain sicata agus cé raidir omíoch go más chéad le in san tarna leis sin haring limnach lóth agus go leor immerthirí le taithí na blianta ag limnach héna 28 a gona 6 cúlín díg bheanna go deire agus buada dozéin cúlín ag limnach an Tráchtaire áirithe sin. An rud a chiílíonn sin tá sa goin go cintethe tá Port Láir go cáilthe an cluiche ceannis a bheith ar siúl dé Sathring ach an cheist céh ag lótha tá rogha idir Corcaigh an Clár agus limnach tá sa an Clár má bhún siad nó má bhíon cóscóracha is leor sin de Corcaigh caiigh siad bua 9 gúlín agus 5 a bheith cá chun $18 cluiche ceannis ach má bhún siad agus é níos lúná sin siad limnach arach go raid ag a bar Grúpa B. Má se sinné mar jasan cuasaí an sa tá míid beag na cholah an sa I mala sin réiteoir Tráchtaire ná fear limaní Johnny Murphy agus ní fadanis le go gacha sé an slitiréisteach nar a gachtainna ins na háitecha cearta ach is léir go bhfuil chuidasna himmerthirí tá rán sa Tráchtaire le héadí Tony Kelly agus mar sin go de spáin sé go bhfuil ann ag gimmert in cluichí ag tastáil ó chuid san himmerthirí go cinnte agus an tarrán náisiúntanis an sa thugaing mala.
Gachar Olivan sa Mala Truchanómas Godain tá in Lat na Iomána is Iomána na Mún agus sin Cate Shacanson ag an Raid Shore Johnny Murphy ó Limna Cade Shillivanson ag an Clár Dinta Gama ag Nilo Farrell Rish Anam na Canoe Corstach ag Brian Lohan Desher Coolin and Counson Tamán Tishtach ag Gedera Haven Lava Clay agus Foril Cade Shansonson ag an Clár agus Foril agus Stray Cashud tá sé anna hocht dáhéh ag an tamsa dun flian immerthirí nua riil agus an comórta Sraith tosnú go dain seachtain ón Downach beag seo atá le teach ceann má imime trasnan son ag Brian Keating agus Corcaigh ag Geary Teachtaire an scóráil an sá a rís deistach ag golóir immerthirí nua cuinig nach bhfuil duine arbe ag tosnú an sá de Corcaigh seánóna is a hosig ag glethe ceanna semáíocht na héireann a gcuine hibredáir an oréis sin chuid a thnáis go maithan son ag an Clár agus seans go siúd Teachtaire an únsaí báthhána le ar Dave Howell tá fad golóir leis a gceann átha sin ceist bhfuil crinnes tá go dain tá sé sin tomáinte thar an trasnán an son agus scór má ag an Clár beag duine atá tris taistil denú amach ó chunta an Clár an sá ach an céad cúlín aimsethe an son agus dinta go mac go siúd Corcaigh gine sigurige sin a raigart brú an son ach tá spás beidir ágrothú isteig Teachtamach Geary sin is smachtú agus tá sé dinta go mac an lántasí sin é Sean Desmond tá an ceann an áfach ar Haven Lava Clay má sé ceann ar Foril ag an dáhéhan tá ach an chéad cúlín ag an Clár agus beis le Gearig dultín cléthe ceannis dar nóí ar blion únta go Norracha agus ní rairgló teachtamach as comórtas na mún treis craibh na héir na bhuachan go daine an bblion river sin ach an sá an bliana tá fánortha tús machar leis an blian agus an pucslaasa sin a Gedera tug I bhábhar Corcaigh agus sin Farlar Park a Brian Keating na Hógaigh. Is fécinn turn around a tan farc go maith hangón faring an níos túisce na madna glanta agus sin a Gedera bhábhar an Clár agus teachan tosagan son Nilo Farrell ó leathan agus ibar tríd an son spás cruthaigh Conor Cleary Machdín Taobh Howell dígar ní an Clár teach Dermot Ryan ó Cratla chuir náise hen sé siúd agus ó an Catholic Casa Hart an son dín lán coolí sinna Conor Cleary agus spásar Dave Howell in ag Dermot Ryan Ryan ag scuile le hiíreacht Míchéal agus tá ceann Míchéal an son ag an Clár má se rá coolín luach an son ag an Clár agus Corcaigh fós if nach dá géad ceann an tá. Leis an pocamach ag Páidí O'Sullivan ó chuman an ahraí nail dar nó bhí Brian Saunders down an tachtan sigata deis an tachtan seo ag O'Sullivan tá seans ag Corcaigh agus Alan Walsh an ceann ag Tarling san á contar tá Caig an cúlbára tachtamach agus Ívar Quilligan tá taí agus siúd glanta go dtí Conor Cleary agus an Clár beáín dain séireach an son ach ag Gedera ar an lohéis sin a glanna agus dín Taobh Howell tá lús go cinnte ag an Clár an sa tránóna tá deis scórála ón Dave Howell ach tá sé sin na methe ar Haven na Lava deis sin gá seansan is tá caiilte agus ag Gedera ar Foril Rís an Clár agus ochras ortón tú spás Craig Ryan Taylor ach an number spás tu a dó beidir agus ag Gedera an tríú ceanna tá mithir Stray an son ag an Clár ach tá si tá spáin go maith tús na himar an sa chuinnig Brian Lohan ag Aniston seachtúm líon an sahim líana agus sé John Kiley an fear is fuide ó héh banistóirí rath agus dem líana ag siú tá iirecht eile i tata seach ón Clár agus tá sé sin chur a Haran Chasnán an son agus cíimiid a gan second nó caiste heimpel cé fór an ceann ach tá cúplas or má agus fad lotha ag an Clár agus anna chuid spáis tucha ag Corcaigh dómh deabhraach go bhfuil fear sa meisceáil a bheith cá a Mumhan son agus staidse ach tá an immert agus an cosan scuil go má ag tús na himmarthe ag Corcaigh ansá agus ifar cúdil McMahon a dhéimse an ceann son dóibh leis an Clár teachta ríist agus dígras an immertón tús Berta Corcaigh ag Geary de stoppa Howlach tá Calís fechan son ag an Raid Shore agus sin ag Gedera le dul I bhábhar Corcaigh agus ag Gedera Raid Shore ag Geary sin a bhagad chun tosaigh agus bulas ar bheith ann ag Gedera leis Corcaigh fós tóir ar agéid scór antá trí chéanga sa chéile ag an Clár ag tús atá seansan is ag Corcaigh agus an Raid Shore dúrcha dul seach an leabhart le cúpla imreoir as well rointin a stracha agus a tarint as sa chéile ach ag Gedera tá gach ní thnáise agus sucr agus Olivan is Ceann sa choristeach ag Ben Cunningham ó chumann fionn bar néamh ach níl cruinne sa geile sé géad iirecht
Haven Lava Desha, Agus Air for Eel. Lish Cúgnomid Catan so. Agus and Lon Cooley, Corcaigh An Clár Cor Aranunsi Bout one Ella. Tá Corcaigh Gear Breher against on a Dachrty. Is in the smack do, agus Tashakai get there, Obervadentic eaten to me, agus there no crave, the Pelleboot, a common fin barnay for Corcaigh Coma, Lena, a Clishachar Hinson, Clay Canish, kicked in, a Gwynnet Dangany, Cushion, Brisha get there, Shane Kingston, Valinor, Ibra Triggy, Ben Cunningham, Deshik Far common fin barnay for Tashe, last up on son, Fosadal Tree, come on, Orden son, Nilain, will the Sarah there and Raytor, Hilmagriff Kerstach, Orden son, or Cunningham, and Raytor, Johnny Murphy, Olimnak. Squeal election immerticus and Clare din of Gama contact the Mac bout one Ella Shelov. Spas Risha Shixaloric Oren Kahlo Era Oak Shanid Champini Omonic the Agus Pelagadine to Clorum Leona D Halavu Mahanson Ethan to me Agus and Council Ibra Treat better go score Nishik Chakta Corky Count Hastin Count Guard Ibra Treat up Nidungur Morandina Reg Ishtigan Santon Lawn Cooley Shinta Alan Walshinish Aaron Tarn Irritant better making trio Irrit Hectastalton Slitter Stig Egadera off Hernash and Clare agus Desh cushion Bruinson O'Shawn Desmond ach Brew me to Lahagadar and Raytor agus Keelan Shishin and making Bulla Sarah Mac le Chacht Egan Clare Tree Coolin Fos cushion gone in score Fos at Corcaigh. Nishan Kensa Toka Dermot Ryan Galore Glow agus Martian and Sasa Musco Tráchtaire ach Egadera Eva Quilligan Squeal of Fay, and Cussin Tor, can Tossig, near Yamshik Shay, and Slitter Fogan Shay Desh, again Glor, Acton, Counts on a Gatera, Yesh, Agus for Real, Agus and Raytor, Dirk Kintu and Son Gulchishin, Stray Coma, Corcaigh and Isha Shanson, Kyle to Egan Clár. Pocamakadine Tavesa. Darren Clark and Toscarish, but she'd sauce to Gamalish and Tusta, Corla Corsi and saw. Upper Lieutenant of a Stig off and Schlauni on Cussin Tor Stig me on son or Lawn Cooley, Darrow O'Leary, Fogan Shay Dish, and Clark Shaston Hula Hain sheet, better go chance of Stig on son, Keith Smith and Council Costa, Agus and where a kind Lish and Wairella, Sauce the Gadara, Tashishin Tamon to her Shaston on Smith, Agus Keelan Shishin go will Shay no at Cat and saw, New Shach no at Galekadine ta Catcha, Agus and Neelane score false, a Corcaigh ta Kera Coolin, Clara, Egna Courtorian saw. And a Stierk treat and lore a Corcaigh I can pass Shin Bocht Agus especially Shin Aiska Gate and Fall Ach Upper Lieutenant of Shin and Clár D Halavuga for Shansonish a Corcaigh Walsh a Garrett Treat Aiden Walsh Alan Walsh Shay Stoppa V Shanson son a Clay to Hernash again Raytor Agus Bute Alan Walsh Shin Real a Kegatera Feka again Raytor Griff Courage Agus a Garrett Treat by Deshni's Congreed and Cool Egatera Egan Clár Corcaigh Agus Shanson Kashud Egatera and Viarna Oscailt and Raytor Glartlet then Egan and son come out ach Shans Glover and son Alan Walsh Count Turk. This Tasha Ace Gamahik Ben Cunningham Agus and Desh Gashud Ached Coolin Agus and Ched Coolin Corcaigh and Sotranona Hena fe hocht gonna hena Shadiug a Kyler they're gonna limini and Tacton Shachata Bishop Gurta Spontus, Nice Farron Sotranona, and Kate Coolin Imsha, Hoksha, Ocht Nomut Gilehorha, Ach Egadera, Ashin Slán Hagaheska, Egg Ben Cunningham, Agus Kuntas Corcaigh Oscailton saw. Ashin Orda Henshita and Clarton of Comahar Dave Howden Fork. Bruneshel Corcaigh Chor, Cussin Tor Gear against Slitter Calter Nash. Clipper Dimmerhori, Johnny Murphy, Sauce the lick in the shot, Tráchtaire as a Stoom Fain, Agus Egadera, Corcaigh get in of Dohan, Shilliva Calter Nash and son. Agus the Dehun Omen Quinnig or Chuckan Omen and Tave of Egan saw in Mala, Sluadas Bal Hishach, Akta Kalish Fekan son, Egg Johnny Murphy, Agus Began Bullis Eric Chachta for a Corcaigh. Cool Bora, Paul O'Sullivan, you can use kind of counts on Hogan. Agus le Bulama Peshik Soul and counts on a Korstach. The Imla Carnoga to Alan Walsh, fake and Dine Cherrick Stigan.
of the cover stand. Anybody interested? Tá síchan héh na láh léige sin fearach tá slúdas ballisteach sa dí mála tróna guile na hamána ag túsna bliana ganín cheist. Ag go leor an Luchland ag deir Irene le Tom Hanley sin na chur náis ach bhí Tráchtaire agus an brenn agam ag bulas ar eile le teachta Corcaigh agus Ben Cunningham chuna ceann san na hógan tar ríist. Sin ceann beidir níos deachran an chéad ceann bhí aige i líon gear go maith. Ach, taobh hirir an lína cúghéidir go seaca. Lóhanna cuithe ina chuine sa chéad lehananta ach ní mór an é mar lóhanna in áíire agus ba sé ag súil más féidir an ceann na chróirú thar an trasnán agus an bhearna a leidú go dtí gá chúlaí na tógant chud ama mar dhéanann sé i gcónaí an ceann san ag casa leistigh den chúla déanta go maith san ag Ben Cunningham an tarna cholína go siúd ó bhfuilí séire agus cílíonn sé sin inis go bhfuil gá ceanna sa chéile Corcaigh cearan ag dó. Na siúpar tríd ag Diarmuid Ryan ach léite go maith an san ag Corcaigh ag teachtasteach díogar níos san immert an son ag sé cúpla nómad ar socrú ach tá cléig oscail sús beáin i dómhanis agus stad áir seo. Fad na talúna tarranta go bhábhar Corcaigh agus Alan Walsh bhí deisir cúlíos túisce obair bha dhéanamh an son agus an fearra a dhéanamh ag fiacró brian ach ag deire tá chalís gléitar náis go réiteir Johnny Murphy agus beag deis scórála eile an son ag Ben Cunningham ach tá Alan Walsh contúirteach fear ceantar bhí lá maithan son dar nó ag éiad na éileir na parca don ghailtacht i parc an Corcaigh ach tá Alan ag imar gomadóh an sa tránóna agus deis inis ag Corcaigh an bhearna is lú a chuidir na fórna antá. Réiteir ag leir le cúpla mar thortúach ag iarraigh go dúnóí ruirtaí síos tá sé sportúil go mar cléthe go dtí seo agus an dáhéamh ag ollamhút an comórtas strathe chuoine caiith Corcaigh bua négúlín agus fithe bhaintach má hasúnú cáilútín cléthe cheannis ar an damnach nuair an sacran go dain ach be siad brasás le taspáintas má agus bua más féidir inis Ben Cunningham. Tá dá chúlín dearnach aimse aige. Go me sé sás an cúlína hógant begadain sin an tríú cúlína go siúd as sa chéile agus brab na súla inis ní leachtar ach an bhearnas luúan sá. Leis pocamach gardan sá go dtí Diarmuid Ryan. In áirte héin siad ach an brise go deirh ábhar Corcaigh agus Ethan Túmig léimh an ceann san go maith caiilt áfach Tony Kelly ar teachtasteach san immert an son tas na tróna an calmalón útach lehéadí Kelly bheith fáil a ríist an Clár im líon agus an rud a hastín ó Brian Lohan é bheith aclaí agus réig nuair bheith an comórtas strathe ach níos a háchtaí ar fad nuair bheith comórtas na múna tasnú gan Ryan seachtaí deisinis ag Senan Dunford ón Tubber an ceann sa seoltaisteach agus scór maithan son ag an Clár. Cúgan ag a trí. Ceann gardan son agus sníte sin dul bhar Corcaigh go dtí seo ach an ceann son ag a deire ar náis Corcaigh agus an buntáise tucha agus cílíonn sin inis go méid deise le ag Corcaigh tá si dul ar náis cúpla céim chuna ceann san na hógant Ethan Túmí atá chuna ceann san na hógant dóibh. Tá Ben Cunningham a déanamh roch maithe stig beidir me se beáin number chuta ach ag deire jo sé an slitter agus tá sé ige mar choúidir Conor Cleary Cunningham ag garisteach trí cúlín as sa chéile ó bhfuilí séirice an ceann san chur náis beidir bhfuil deis scórála ó nimmer teag Corcaigh tá ceann san ag taistil ach ag deire tá sé mithe ar clé agus ar fóríil sin trí ceann de seansanna a sé tá caiilte ag Corcaigh. Léite go mar ríiste an Clár. Si láidir go dtí seo Niall O'Farrell den na nua agus i brithe tríd ach beag sin san ag Ciarán Doolan é sin na smachtú agus a glanne báháin eile de Corcaigh. Ag brethir anna chuid ó thaobh builí séire sa chéile ní linn scór ó nimmer go dtí seo beidir go tucha gine gardan taobhlín na cumádtha leistigh níl ag deir go ar náis an Clár agus obair bha an son ag an Clár tá si díogarsach go maith agus ag deire an buile séir mealta agus tiit mar náis an son tá Colm Mara fear clún leir tá sillah aimse tá buile séir go nóthe
agus ag deire de sealanis ag an Clár dul ar an sí. Leis beag fad ag tastal an Genson ó Diarmuid Ryan. Tá adige sin cheis bhfuil crinnes ag taistil agus ag deire Haran Chasná scór maithe siúd. Ó bhfuil is éir mis gimmar cuasaí pelle me an dáfuointeige a pe sé sás na ceanhána hogant an son agus sin gá ceann ma as i chéile an son an Clár chu níd héna Haran Turneis sé ag trí an tosaigh agus be siad sásta martá cuasaí go dtí se gan ag chuirteach ina lámh chuthraig ar méid an son an Clár agus brú an sonnach obairfá ag deire ag Jack O'Connor os an Sarah Shailing tarnó chortha an Craibh amáíochta ag Corcaigh imlíon ibre tríd an son ag Ethan Toomey tá ceansa ag tarlingt agus ríist léite go má istigh an son casa blochál iirecht agus Corcamán den scó ag Adam Hogan ag deire ón bhíochail tar nó taithí úntacha geisiúd ag immert leis an Clár agus ibrimeach ag deire go dtí Jack O'Neill seo chun an Clár boutáin eile an clogurrá chuil sé nóméidtí catatá deismá scórála eile tactaisteach agus tá sé sin tuairtha Haran Chasná an ríist tá iirechtaí míúilteach i bhadón cúil aimse an Clár an Seánóna agus an choimmert arás athra be siad brasásta leis an caint sin 7-3 agus ag deire Corcaigh fósach fannacht an chéad scór ónimmert beidir go teach sé níis cean sa smachta go deas ag Jack O'Connor ach ríist an Clár gur sin a go tarneis mar tá dénta an ilinge teach níos scéire agus ag deire tá sin a mithamach agus ar fóríil sin ceiricéin seansan is tá caiilte ag Corcaigh. Nu an pula cúvéidir a seacan nó, tá sin ar fóríil. Má se an bula le techt ag Íomhar Quilligan. An bhíochail in iarthar chunta An Clár ceantar láidir na hamáníochta. Blion bhacha go dain an nora. Sin a ríist tuair Haran Chasná agus leití Jack O'Neill agus Diarmuid Ryan be an Clár brasásta leis an spáinte siúd go dtí se sin ceiricéin as chéile is tá aimse an Clár agus an bhearna síntamach nád a hocht le nád a trí ansá 7-9 atá chaite i Mala agus ríist an Clár agus an fán scórála ortha cean gard go dtí Jack O'Neill féhrú agus go deire Irene leis chumach le Nilo Farrelltá an taobh lína chun an ceansan a bhuach an díreach búte agus an puck sleasa go deire bhábhar Corcaigh agus seans go siúd an isis dul agus ceann mar thógant go dtí Brian O'Sullivan. Nis an obair cosanta déint an trosáig Ryan Taylor a ríist leith na park ásáid an sa Imala ag an Clár vitar clachta go má rihré. Sa smachta ar a Dave Howell agus tá rana chun an pasa hart agus ag deire tá siad sásta an ceanna hógant é héin agus ag deire tá sé sin Keith Smith agus an Clár well beidir bhfuil an cosint scuilte ag Corcaigh mar tá cuid scórna seo teacht anéis gur fad in san chéad le ag an Clár. Né cúlín in an Clár 3 cúlín ag Corcaigh agus 5 as chéile chumá go dain an son aimse ag an Clár agus sellafar náisiúiste chun bula séir tucha ag Johnny Murphy ábhar an Clár bheith. Is be an Clár sásta leis an túsach go héobh Corcaigh de well catar seachreinte marthirí a bhí ag immert leis na hallscoil an tatan se agus beidir sin ceannas na ruirtaí móra atá a chuiristeach ar imirthirí óga ach gára an méid cluichí atá á dhimmert ag túsna bliana idir choláistí agus réamh chomórtas stratha agus an son na gceann seachtain na go le chomórtas na stratha tá deis eile inis an Clár agus Diarmuid Ryan gá ceann má aimse gcéad tá an ceann san áfa ar dheis agus ar fóríl agus 5 seans inis atá caiilte ag an Clár. Ríist tá siad láidir san air smacht go deas ag Nilo Farrell Corcaigh ag iarraigh brethir gansan beir go méid an tarna seans an sonnacha Clare Spórtúil ach an aonsáis féir mar bheoch nuair chasan na fórna go honúil ar chéile Corcaigh inis an ceansan na meisteach ach gan duine ná dúiríiste agus cuméis sin go sé náistóh ag bulas ar chalís nuair bhíon ceansa scuilte seach
agus fágad sé deisiile de Corcaigh glúiseach de chuir le chéile dar nó banistóir nua stigam líana Ben O'Connor far bhaile nua seandrama tríis teachta seach agus chunra trí bliana tucha tríis Pat Ryan fágant in níl dómh Crave na hÉireann a chailúnt an tarna bliana sa chéile nora agus Tibredáin in Uachtar I Borg an Crocaigh ag tá misneach a Corcaigh tá si de teach féís agus tuigann siad go bhfuil aistear fós le teachta mlíana tá ceann ag taistil ach ní bhuinig an spruch amach is gan sonta Alan Walsh nor de héinse smachta ag Alan Walsh agus ag a deire chuir amach bhfuil le Tom Hanley ach ríist an Clár ag seasamh ród is stigan son agus deis teachta amach is si rásásta leis an gosan de stigan son go dtí seo in Uachtar go cinnte ach an pass amach sin agus an glanna bocht tar nasin son ag Brian Keating ó bhaile an cholig leistigh don son tá Shane Kingston tá mar captain an tá Sean Óna agus ibre tríd gas nasta deisir cúlín ag an lán tosí sin é Sean Desmond sin an chéad scór ón imirt cadí seo Sean Óna ag Corcaigh ag teacht ón lán tosíoch nachán na bhilrí Sean Desmond agus ceann a hastig gigéir ó Corcaigh a ní a haintar naisiid an cléthe ná gúlín na guna cethir. Tá an Clár déanamh go maith ríist agus Tony Kelly fiochan to Norda deis scórála ag an bhathach fér ó bhaile é agus tá sé ag Tony Kelly slú beag an Clár tá mé cinntiad siúd atá sa áard feasa go hainge ar an nimmerthórsá agus an deachúlín inis aimsethe ag an Clár ríist Corcaigh féhrú teacht amach ag gur ag gáil tá sin an Dunford an Clár deachreaí réidir ag scuile leis an imirt agus ag a deire ar in Corcaigh teacht amach tríd an lán cúlaí Dara O'Leary dí an taobh hail beidir go seansel an tá ag Corcaigh tá spás agus spás golóir an son ag Ben Cunningham ach tá sé sin go bocht ar héamh na lábh teise agus ar fóríl be cheart in oíir go meag scór ón éiric poc amach mar an son ag an Clár tá almeid tastáil ní féidir ag a deir le Keith Smith sin a smachtúir nuair a hastig tá sé ar an tríúirt an son aige agus ag a deir an pass tu chu neis agus ruúrá dhéanamh is ag Diarmuid Ryan mar cholú de bhfuil Ben Cunningham bhí sé nacha leis ach tá sé sin éasca agus éasca go maith an son ag Diarmuid Ryan is stig leis héin go mór an son Sean Óna ach féic an spás a bhí tug an son don leachúlaí leir an creatlach agus cúlaí eile aimsin son ag Diarmuid Ryan. Cansa guard an lína ach an puck slasig a deireh over an Clár. Ganach Caracúlín ar Clár na scóra agus an clogurá go trí nómad agus fethe caite. Réiteir Johnny Murphy dúrach ag luúric ar neis do go négant. Iad héana smachtúin sa reintir marthirí tar le buile dá chéile ag go mé tús sam líon. Níl ceachtas na fórna se gírig irid agus airlacha chéileann sa mála smachta go deas ag an Clár agus tá si de tuspáin níos fear in san chéad fethead nómad nó mar sin go dtí se ríist obairhádéanta meas na gus an son ag Corcaigh chun an brú a chamád agus ag a deir Brian O'Sullivan ó ceann turgáilte ag glanna go dtí an taobh heil smachta go deas ag Shane Kingston mar bhí mar an níos túisce tá Bert le hanam Shane Kingston or de Corcaigh an Sean Óna sin éon captain dunacha an fearr le cosantóir se ó Valleonora agus cinnte an son siúr cethir ón Clár dul seasna beag puck slasig a deire agus a sin a bhóbhar Corcaigh. Is Corcaigh an a puck slash seo hógant ceir nómad agus feithir glog ná a héon díag ag an Clár ceir chúlín ag Corcaigh ganach beidir deisiúháin scórála ar chúla sin ag Alan Walsh agus ag a deir cinnte son Aidan Falls an áit ceart in san am ceart na súla buintear feich second áfach ag íomhar chuile ganach tá ama go leor an son is sin na glanna agus a ríist an fearr sin Diarmuid Ryan ag stúrú cuasaí meas na gosantóirí hána sé de chamáin Corcaigh ag an puck slasig an Clár. Fad na talún go dtí Jack O'Neill ní raibh sé omláin réigt an ceann san áfach agus ag a deir airíonn leis an Clár an ceann son a smachtú agus tá si ag garad tríd an éascar fad an son bhfuil an cúlaí níl áfach ag a deire ar héamh na lábh clé agus ar fórílan san ó iarach Ryan Taylor an séú ceanna tá mithir stréig an Clár cúig nómad fáchas sa chéad le.
An Clár bra sás the Marias of course agus tá Ethan Toomey agus Kalish and son feice Johnny Murphy. Tráchtaire of Stigan son agus puck séir dá hurl teachta An Clár. Some go dogus siad íomhar chuilegan amach cé go bhfuil Diarmaid Ryan ag búlan i ceang seo go magadí seo. Some go bhág siad fé Ryan ag deire bula má ag an bharón gratlach agus ba sé súlan cansan a bheith turlingt ar rimmel le cearnóg an beidir go lenig sí léhi is si gotí láh an cúl bóra ach ag deire imróí is stig cearnóg Paddy O'Sullivan cléig sin cansa hí brúar a tá bula séir amach ag Tráchtaire cum ag Corcaigh. Nád a héin díag ag An Clár Ceiricúlín tansa ag An Clár nu ag Corcaigh be ceirte marrá nád héin díag ag An Clár agus in Nordas na frachan son a ríis ag Alan Walsh dint a couple of bouts on Tráchtaire chuir son ag Figro Prina capan an Luchland á Túlan son ach an gháil sin arouse and down an pass go magadéire ach an féidir le Corcaigh Tur agus scóra chaim siú as an glúise seo ba sé dachar roithe tá clippertanis treis ascart as sin agus ag deire some go méidir go leir Johnny Murphy an Slitter nu bhfuil sé sásta ligan seo Tráchtaire tá sé ag deire ach bhí seans glórmhar tá sé chun an Slitter leir ag deire a cad é mar choáil ag Alan Walsh in Nordas néir chuúg sé an Slitter aige ach ag deire an younger chuir sé pass mach isteach ar tháinig éon scóras ag deire ag Corcaigh. Nis catisteach agus Shelliver Nash ag Corcaigh agus deis trasna an chúl ach a ríist an cosint ag An Clár go maith agus an lús beidir níos móna aon rud eile tá lús maiste gan tá beidir goil anna chu dénta in san obair réamh héas uair se chun a ríist tá brúansa tá beir cosintóra tá taringt agus strach a dhéanamh stigan son agus beag buile éasca le teacht ag An Clár agus fécintir na scórna tug go leor iartaí I bhfad an cúlaimse se an deis is fosa gardan chúla bheith An Clár agus teachta níos chuna ceantan hógan gur bheith ó an cahal agus well ba siad mar derm se sásta go maith trí nómad tá fácha de gnáil agus deis gar go maith an cúl ag fuair an Brian Lohan tá sé well ní fitar mé eiscin fiú hís ar Dave Lína ag go bhfuil sé sásta go maith tá sé gléir leis an muir ar Dave Howell ach tá an deis ó bhuiile séir ag An Clár agus deis an bhearna hínamachtaí 8 gúlín mar tá dénta gan stró ná strain ar bihan son agus well tá An Clár tairn clóhan sa ag an buntáiste ó héh cuithe in san tarn le ag Corcaigh ach ní mór an é in áíire an cean son ag Senna Dunford agus Corcaigh inne sé glóric scór rih le hawn tá lús níos mó go cinnte in immert An Clár go dtí seo. Nis tá deis ag Brian O'Sullivan Ceansa tomáta isteach ag bhar lár Parkerton muir sásta tá Luchland sásta sin níos fearr a Corcaigh Har ceann Turk ag aimsiú agus a ríist bhearna leidthe beagáín ná a dóideag le ná a cuaig ach a ríist cinnún pocamach mar gardan lína cumádtha leistigh a réigen ach a bhábhar an cosintóir agus Darragh O'Sullivan den Nine nua teachta seach de Corcaigh an Tráchtaire. Is sin léit go maith Adam Hogan. Tá idir chunta le blianta fada an pass choranáis agus glanta ag deirg Dylan McMahon. Glanna nach bhfuil thar molla berta, beidir bhfuil deis is a Corcaigh rivan a dó glaham a tá spás croistigh ag Ben Cunningham. Dint go maith bhfuil lí séire bhfuil ceann ó nimmirte Cunningham an muir go stadéir hedult an bhrata go deir tágadain sin gá ceann in nimach nóman an son ag Corcaigh agus iad a Corcaigh má leis a géad lehansa I mala. Sé cúlín is aá. Dúbal scór na nád a dó dhéag le sé cúlín. Íbhar Quilligan agus fécinn turn around a sé ceann áirithe sa tá slú má bailthe isteach an Tráchtaire chuinnig bhfuil Port Láirge cáile hena héad an ceanna se bhegur siúil dé Sahran agus ag stad seo siad An Clár a bheith mar raibh núidir a bheith leotha má dheas an cuairtaí fémar atá ach tá leath ar a leid fóstal dul an sá agus tá mé cinnte go mbeidh tríd a Gorcaigh sa tarn leis a chun ríis Brian O'Sullivan fuair sé cúlín maith ó cíinmh a bhfuil le déanamh sig sa chúnge sin ins na secondtí dernachan I léon chórtha feicethe
ó héh am cúta an gortach ní dhéanam semach beag mórrán sa bheits nach raibh mórrán stoppanna in san chéadla. Ach, tá réiteoir dul isteach an son agus is dólam gur bhábhar Corcaigh bheith agus sé go dain agus pach sleasa dhéanam semach atá gceist. Nú an bulas bhfuil tá Ben Cunningham dul seasna agus tá sé tu a seach máise. Bulas déanaach rih letham ag Corcaigh agus beag Ben O'Connor sás atá cúpla cluimmar aige agus é na bhainisteoir ag Corcaigh agus tá an chéad ceann caiilte gona chluiste hallscoil a Corcaigh an tarna ceann caiilte gona limaní an tatan scata ach an so tróna tá siad sannomíocht cinnte agus be sé glórig scór eile más féidir rih an brise agus Ben Cunningham le ceithre cúlín go dtí seo ag glórig cúlín ihar a cúig tá sé sin aige agus tá sé crainn go maith ón na buliséir an 7 cúlín inis atá ag Corcaigh agus an fearspáir sin leite go dtí cúig cúlín. Chéad nó an cúta gorta lín chóra imhan ardach an Clár tre óran cathal ó inis atá sé lagíireachta sin go deire hána sé de chamáin an cúlbar a Pátaí O'Sullivan batúna sin bhí sé chun scuile leis nó bhí sé chun brethir ach bhí sé idir chóir le go deire agus sciirse do chamáin agus buile séir nó buile chuhhéidir go seaca éasca go má se go deire an chéad lethe bheith an Clár agus sé ihar dó díag Niall O'Farrell thógadh an ceansa agus seans an bhear na hína amach písin eile ag an Clár sa le méid an chéad leiste an tá. Leis Niall O'Farrell le lohanna cuithe ag taobhú leis ní mór an action eile chiimiid sa chéile an ceann na casa den chúla go deire beidir go méid an brise contúirte go stigtá Corcaigh ina bheithaigh go stig agus tá dóhan déanta agus dóhan feice ag deire ag Johnny Murphy tá adóg le hama séit an son aige Corcaigh a Tráchtaire le 2 cúlín déanaach 3 cúlín déanaach dain ag Ben Cunningham féithó agus Brian O'Sullivan a chilín ag an mission tá siad an Clár atá le seachtaí na seomraí feistis in Uachtar náda dóíag ag an Clár 7 cúlín ag Corcaigh fannaigíling búg faintí na chéad lethe teacht agus action ile an tarna le an bhail. Seans go siúd Tráchtaire an únsaí Babhta le ar Dave Howell tá fad go leor leis a gceann áir sa sin ceist bhfuil crinnes tá go dain tá sé sin úlaí sin ag Conor Cleary agus spásar Dave Howell inis ag Diarmuid Ryan ag scuile le híireacht Míchéal agus tá ceann Míchéal an sanna go Clár agus sé John Kiely an fearr is fuide ó héh banistóirí rath agus demlíonna ag siú tá iireacht eile i tata seach ón Clár agus tá sé sin na glána dí halbh agus tá seansanis ag Corcaigh Walsh sé gar tríd éidir Walsh Alan Walsh a sé stoppa bhí seansan san Clár Babhta eile an clogurrá gúil sé nóméid díag catatá deismá scórála eile tactaisteach agus tá sé sin seoirtha Harran seasnáin an ríis tá Clár counter láidir na hamáníochta blion bhacha go dain an ora tá sé sin a ríis smaachta ar a Dave Howell agus tá ránach an pasa Hart agus ag deire tá siad sásta an ceanna hógant é héin agus ag deire a stigta an son tá Shane Kingston tá mar captain an Seanóna agus ibre tríd gus násta deisir cúlín ag an lán tasí sin é Sean Desmond tá an Clár déanamh go maithríist agus Tony Kelly fiechan to Norda deis scórála ag an bhathach fér ó bhailí agus tá sé go deire an pass tu chuneis agus rúthra dhéanamh is ag Diarmuid Ryan Marcholú de bhfuil Ben Cunningham bhí sé nacha leis ach tá sé sin éasca agus éasca go maithan sannig leis tá deis ag Brian O'Sullivan ceann sa tomáta isteach ag bhar lár parcatá muir sásta tá Loughlinta sásta sin ní rivan adóg le hama tá spás crothiste ag Ben Cunningham dint go maithbhfuil séire bhfuil ceann ón imirte Cunningham an muir go stadéir hedult an bhratha go deire tá go dain nach mór réig don tarna lehansá Iomána agus cím go bhfuil garthú déanta go mar sé Corcaigh go bhfuil fithe agus féhéanta go seachtaí Jack Cahalán agus Colin McCarthy Jack O'Connor agus Cian Darcy atá tréis an fára a gágant an réiteoir dúrach cintú go bhfuil gatainna ins na háit go cearta sa le gcuirfaí tús leis an tarna le nád a dóíag ag an glár nád a seacht atá ag Corcaigh agus tús chuir le cuasaí antá. Ceansa
Ibre tríd agus tar no bag lohan agus cór na cuithe in san tarna le ag Corcaigh an sa. Tá me cinnte commisisiú glár ta spántas níos fear mar ní haar mulle burt a viidir gur pastí sa chéad tá sé sin dain séireach haar náis dún coolbára Atlanta ag a deire agus Paddy O'Sullivan féhrú amach ar an lína agus puck slása sin ag a deire an tacht I bhábhar an Clár tá fan scóráil or Dylan McMahon ó clún lárach agus ríist rona Garrett and Shossuch ag Sharon Ashenson and Kensai Tony Kelly féhrú ach an réiteoir ágrah Choristach an son feice ag Calís go dain I cinnte agus cílinn sinis go meid an buile séir le techt ag An Clár agus seans chun tús a chur leis an scóráil in san tarna lehansá. Techt trasna chuna Kensan na hógant. Don Chlár Tá ifir dóíag sin in Nailo Farrell tá sé a bheith crainn go magadí seo tránóna agus ceansá gar go mad an lína. I go na lohan na cuithe tá ag séad an sa mala nád a dóíag le nád a seachtar Clár na scóir seach an chéad deis scórála in san tarna le ag ceachtar dus na fórna tá sé teacht an Clár tá sé sin ag casa leis dig den chúla go deire agus dénta go maith an son ag An Clár agus ceann Helen son ag Nailo Farrell. Chéad scór sa tarna le. Sé chúlín atara ag a deire. Kensan a dul bhábhar an Clár ríist. Tá siad ládrann sa cuioine cumamar dúirt me níos túisce níl duine nádóirí hosting an tróna nó tháinig se go fóla hosting a gréibh na héireann de Corcaigh má se tá fuair an bhór fós le teachtar náis ach seo deis na himmarthirí óga nua teach an tosaigh agus cé raibh cúpla duine beidir a taspáint go mátí céad se caite ní le nuirid sin beidir a taspáint agus beag díá beidir ceapam ar Ben O'Connor le reintas na taspáintis go dtí seo tróna tá leabhar cling de dulta immarthirí sleanú tá sé sleann in áiticha a Mumhan sá agus ag a deir an brise ar náis ag Corcaigh gobar le déanamh teachtamach leis gansan tá Ben Cunningham ag fnacht an slifin ní bhaise an trosáfa agus níl éon duine ag teacht i gabhar an son ar Brian Keating ach chun an ceartthart ag a deire tá Cunningham ach tá Corcaigh ag immert ní mar ian ach mar immarthirí éonar chu níos múna éonar delegatí se a bhairt an son an Clár cá sé an ceansan ní léon cheist ar a fihe sin Dermot Stritch ó clún lára chaise go soléire those cór an réitóra agus ag a deire an buile séir amach le teacht ag Corcaigh agus deis dul ar an MC about one eile. Leis caiisi dul ar náis cúpla céim chun an ceansan na hógant. Teachta seach bhí bu né gúlín agus feithead tastáil ó Corcaigh well ní dul go muine sé sin amach beidir fós go mbeadh deis an buagáilt ach ní eachtar domsa agus náid se go meisiid sa clé ceannis dééis áthrann an deabhra agus an cosúlacht ar a scéal gur bíd Port Láirge agus an Clár a bheith le chéile le ceannis na Stratham líon ach tá ann fós le dul. Agus deisianis ag Corcaigh Ben Cunningham cúlín ní maithe sa chéad leat an ceansan ag taiste le cór na cuithe áfach ar fóríl an siú irt tá mithir stréan son ag Corcaigh beag dímá ar leis a gansan lohan na cuithe agus well tá beidir ag neartú mátá a Mumhan son in san tarna le ag bhábhar Corcaigh an Clár agus ocras ón túsar dint go ag Ryan Taylor fós adul tá Bertiger ag stop an pass amach an sa dí Keith Smith féhrú agus dí halahú nó geamh dí halabh ag a deire ag Corcaigh agus ag a deire Ben Cunningham a titim ar náis ach sin an rud tá na tosa caiisi teachtar náis chun carú leis na cosantóirí níos múna in eile do Corcaigh agus beag shellah in áíire tá feice ag léhéadí Shane Kingston agus Sean Desmond de Six na tosathe in lína lán tosaigh mar níl shellah a dolisteach chuatha. Leis an ceansan ag Corcaigh. Am tócathe agus réiteoidir go cinnte go bhfuil gatainine go brá agus tá go dain. Leis Ciarán Doolan de Corcaigh. Agus sciúrann sé de chumán an son agus ag an tarna seans an Clár bhil hí mis a raibh Adam Hogan gard an lína beidir raibh sé héon thar lína dearg leis an slidre chumad las stig den lína seo níos fearnis ó Corcaigh ag tamán trí Jack Cahalán an pass lasmó beidir bhfuil deisianis ag Shane Kingston sin éon captain tá scór ag tastáil sin níos fear ó Corcaigh agus ag a deire tá sé sin tamánta
Haran Trasnan an Bratbon an son Ardhaig Shane Kingston agus tan Bratarashta ní feisi de tastalin so Trónóna agus ag Deran Brisha ag Corcaigh gur Dave Howlock sin scorma ché count tarna le ag Corcaigh ag Chachtón Gapdain agus cúnómad agus trucha Catan sa Imala Harish and Council obscure har gahainge Dala shot tá Sean Desmond ag Eric Breher agus ag Deran Weir ag Farad sin Gardan Lida agus ag Deran Haran Lina shot Bula cúig féidir agus seaca a bheith ann ag Deran bhábhar Corcaigh agus bearna de chuig chúlín atran sa. Leis fága sé seo fé Cunningham. Cúig chúlín aimse go dtí seo sa cléthe. Ceann amháin ó nimmert. Agus deisianis leis an bula cúig féidir agus seaca. Slú das ball seach níl tinnar a feite go fólach tá ar leid der míle go le nó beidir beagán níos móna sin. Leis Cunningham a tógant chuid dama mar dhéanann se le go héin bhuiile tá Countson leisting den chúla agus díreach ar an spot an son Crinnis go maithan son ag Cunningham sin gá ceann na sa chéile an son ag Corcaigh agus McIntonis go me si glóir tá spántas níos fear san méid am atá fág an bhearna hanastí ceithre chúlín díag arníag Corcaigh ag fiosú an sá. Leis obair bha Harish de Corcaigh atá fiosú mar tá an tarna lei seo dul raig. Agus beidir bhfuil deis fós ceannas fear a gáil ar an Clár an sa Trónóna well obair bha an son ó héobh cosanta de. Agus An Clár Tráchtaire be siad brá sásta dar nó chuine go bhfuil an Clár gimmar a raing a hain bí na Sraithe im líana ach beag díontástá le chuir sa chéad bhabhta agus áthliaá I barcí híosó deisianis go bhar Lár Park a Brian O'Sullivan scuilann sé fé ceann masí chéad le tá Corcaigh díonar níige Tráchtaire ard scór an son ag Brian O'Sullivan agus Corcaigh inis le 3 scór as chéile an gcuichs na seolta nisicá. Bhearna hanastí trí chúlín ní dad é sin na gluimeánaíocht a seachnómad go le atá caiisianis san tarna le hansa Imala. Sa chéad bhearta an comórta Stratha be Corcaigh sa Maile seachtain ó dánach agus Portlair go bheith taisteal cúhad níl aingiste an son agus éasca ag Dylan McMahon é sin is smachtú an pass Babhta go Derek Irdalty Diarmid Ryan near Yari Leis agus Corcaigh ag Tráchtaire ag Shane Kingston an captain ag Brisha Tree chance ag an captain Cork an son ag Dara agus an Clár Dane of Comá Tráchtaire Nash tarring squealta beidir an son ag Derek Diarmid Ryan ach bhí Calís dint ar siúd céadúir agus bula séir le tacht ag Corcaigh an cléthe tacht begáín tasí ag a stad áirithe seo agus cáirte buí nocht an son is stólam gur bé Shane Kingston tá isteach an leabhar an réitóra agus an cáirte buí nochtathe an council gan a bheith úntaach go tacht díreach ar Nash Có mar an immer squealta ón dá héamh Corcaigh inis ag Eric Breher Sean Desmond féhrú agus Clipperton Rory tacht seo rud atá tacht seach sa cléthe dachar é a smachtú agus ag Dara an Calís a dul a bhábhar an Clár is a breithin réitóra Johnny Murphy agus faoi se bheith sin de Éireann Brian Lohan an Trónóna na cóir leisigh tastáil ar Corcaigh agus náinómid gealah a caite. 3 chúlín idir na fórna, 3 as a chéile an son godain aimsethe ag Corcaigh. Tá bhaidis cúlan éair bhaidis go maithar Nash san Nimmerton sá. Leis an ceantá le spéis a tacht a seach an Clár tá Calís eile an son géalte agus é sin le tacht I bhábhar an Clár ar Dave Howell agus hena féin a dul trasna tá Niall O'Farrell. Tá se bheith go madómh le builí séire go dtí seo Trónóna. Leis is dom go bhfuil anadí le tacht seach mar Éireann an Clár tá go dain. I léon chóras gléas méidecha gotha ag fógurt anadathe go dtí seo cé go raibh ceol maithagóigh níos túisce agus setlist bra chuir le chéile an tarthú sin déanta an son meas na gosantóirí ag an Clár. Give it again second. Okay, tristeach seach fág na Park Rain come to Adam Hogan tá achuid sé déanta tá cean ar 4 ríláf gur Dave eile an seachtú iirecht tá mithir stré an son ag an Clár
agus ahrú déint an son. An Clár beidir begáí nervhíiseach sa tarna Corcaigh níos fear agus fiása go cinnte. Carnation son agus smacht ag Shane Kingston a Tráchtaire láh siúd agus tucha cárta buí eile so dar an Clár den amach. Brath Kingston é sin. Sin Kingston na dúglaise, mar tá Kingston na dúglaise agus Shane Kingston bhailúnóir so an cárta buí ríis nacht an son agus an trosa me seach an leabhar an réitóra. Cimid again second cétá me seach an gur cahal Míchéal Malone ach Iver a deise sé Malone atá ann a tháinig isteach ag an rise má se cárta buí ag fear grithid ann I chearna agus an buile séir go deire ag Ben Cunningham níos a háchtaí de Corcaigh éóidí a caite in san tarna le an buile séir seo táchtach trí cheang as a chéile táim sin is ag Corcaigh deis an bhearna chuntúirteach sin de féire a choratra le córna gaotha. Se chun Ben Cunningham cúlín go dtí seo bhfuil an séú ceannaige bhfuil an leúra ón Loch Lambton jósaigh sé sin go bhfuil an séú cúlín a leis ag Ben Cunningham agus Corcaigh fiása go mór an san tarna le. Péire atra, Calí Shillan son feiceigh an réitóir. Golóir Calís go céilt ón dáhéamh tá lucht na nana líseo an dáhéamh an echelum agus well is ruúda sin go meisi le gobar go cinnte so le meic chéad cúpla cléad an Sraith tosna ach dar nó nuair thosnóg na cluichí tá cárta buí nachta howlan son chumá dar Corcaigh cimid again second cé fuair an ceanson is gur iver a dó Darrell Sullivan a fuair an ceanson cárta buí go siúd má se ach well sin ceist céadtá chur lámh an áde le bheits an nóíocht an chéad bheilte den cummórta Strath An Clár le hétí Nilo Farrell déanamh go más in an Dunford Diarmid Ryan Rouse and down mar bhína gcónaí agus de Corcaigh well tá an dúré fósa má ar reintas na himmarthirí tá deis eile inis ag An Clár agus ag Nilo Farrell agus a rís an tarna ceanna sa chéile ar fóríl an spota chéna gá leis agus sin 8 geang atá ar fóríl an son agus seansa le cailt an son ag An Clár. Leis pachamach fada golóir ag Paddy O'Sullivan Turling san nád chuntúirteach ach léite go maith éidean fáil ó bhfuiltí chealachan agus fear An Clár teacht Babhta eile ag ríist sitar fáchan í dhéig dáhéamh beáinn scuilt a ríist. Leis beidir go bhfuil deis thar a chúling ag Corcaigh ach tá sé sin na mithe go bocht ar fóríl ag a deire agus 7 geang na seansa na cailte inisicá. Leis cosad bhfuil ahrú eile le teachta isteach an réitóir dúirt ag fanacht chun an benacht sin a thabhairt agus fear An Clár taobhú le teachta isteach deis dar nó a thabhairt Jar Millerick, tá take seach ar Iarán Corcaigh an son. Chaf iver seachtaí ag an anad Darrell Líra, má se sin ahrú tá gent go siú tá seanson Dave Lína ag Corcaigh Ben Cunningham. Beidir scór an le ag Cunningham. Bhí sé mothar Dave Lína hawl agus sár iirecht chuiristeach go siúd ní leatrin is brab na súl ach an bhearna islú nád a dóigh ag Corcaigh an seachtú gúlín ag Ben Cunningham an sotránóna agus cúlín atra agus gan scórin ish ag An Clár le oscion den óma tá sé tréis tiidemin na gola in san tarna le hansá. Leis mail eile an sonach ag a deire Iver Quilligan le ceann gard amachtaí Conor Cleary. Ní mórneis An Clár teachtar scóráil más féidir tá cúpla iirecht ar Sraith chomá deis na maithe cailte i tús an tarna le a Corcaigh a fécinn tá sé tréis 5 ceang as i chéile aimsúin sa tránóna agus beidir go mbeidh deis inis ag An Clár agus ceanta éasca le buile séir. Leis an réitóric fearra ach an ceanta le bheith ag An Clár díreach ó scór an cúil an son. Anad a tucha isteach ón dáhéamh chun am a thartóibh. Nád a trídíag ag An Clár, nád a dóigh ag Corcaigh
Da sin bhearna hína mach ríistí péire. Cúpla ceann as chéile caiilte ag an Clár. Ceann son. Ibar tríd ag Mark Rogers ón Scarf agus sin níos fearr ón Clár. For sé siúd an buile éire déana go bhúgan cléadómh gona limení an tatan sicata. Agus iirecht Mumhan son ag Rogers. Chéad scór le 12 nómad an son ag an Clár. Cléad tá réúnta tanmhach ach gan éonáis féir mar bhí mar rá. Ach tá sé luach go massam líon. Thneistí Íomhar Chuillig an ón bhíochail. Ord hí na Norcha se chun ríist an Clár an countsa idir bhirt ag go deir Ethan Toomey denmh dóhan. Well, Níl mar tá an Clár tre sé sinna cháiltar náis agus well difríocht dénta ónarhanna sé isteach. Ag Dermot Stritch an éiread sin cléite th náis ag Johnny Murphy ní haín sin sulla maintar Corcaigh agus ag go deire ag buile séir le teacht ag an Clár. Agus sean spáthán eile ag Mark Rogers. Far ón Scarf. Radú áitiúil Scarf an sá taobhling an sá chumá trach núna. Agus spéis go dtínas na mórtas agus na cluichí réimh stratha sá. Leis spáthán eile, Rogers. Counternach. Nís a si ón cúl ach iling beganí nís dachar leis a gánsa. Ach farma sanát ceart. Ag an am ceart agus scór an son. Ag Mark Rogers sucríonn sé sin an Clár gá ceanna sa chéile. Agus fearnis thneistí trí cúlín. Leis Corcaigh go géirí teachta ríist ach beidir rud a léman amach ná says aspa ceanartas so tosaach go háiritá Cunningham a déanamh seach níhil ó bhuilí séir agus mar sin ach clúdach Carnash cuid bha a meas na gosantá tá sé gabhaim go má beidir ó héh tosathe taobh mod a sin ag taspáint an sá trach núna tá cart eile inis le teach mar go bhfuil Johnny Murphy dultín póca cúil agus beag buile séir chomá le teacht in dhéag sin tá sé ag míú de chúis agus an cart sin dul dar Corcaigh agus buile séir eile le teacht má sead a Rogers. San gur beag Cunningham atá imisteach cí méid gabhaim secondar chasa sé. Ní had Farlár Parkinson, Brian O'Sullivan leis an cart a buí son. Agus deis eile inis le teacht ag an Clár. Leistigh den lína cúbhéidir gur seasca ar an Dave Howell. An dá chúlín dearnach aimsethe ag Mark Rogers an bhaid si trí ceang as a chéile déanaigh agus Rogers a ríist ag aimsiú. Agus seach agus déanamh difríocht nóair hastín agus stad seo. Nád a dóíag le nád a sétíag agus ceithre chúlín inis idir na fórna. Leis a gúrig dul chun tosagan san tá Jack Cahalán de Corcaigh an Clár déanamh obair bha thneis a meas na gosantóirí. Ceann Garden lína cumad leistigh ar chuméigent an son agus ceann fad na talún ríist an Clár lán bhuiníach an son thneis beidir céimena sa mreis agus an ceart an son céimena agus buile séir seo éascanis ag Corcaigh. Fágadh siad fé Cunningham é agus seans an bhearna sin chuirteachtaí trí cúlín Babhta eile. Ar leis céil cumá lucht éisteachta as an clúdach tá brisin sa clúdach nach bhfuil thar mula beirt an son. A thruile déint an son ag Corcaigh ibhar hochtaíag takeisteach agus ibhar cethir treis an fárc ágnas an sinna Owen Roach istigh an Shane Kingston má se ní lech Shane Kingston amháin ar a barc inis fé láthair agus an ceann son ag Ben Cunningham tá Ben Cunningham amháin ar a barc má sin príomhscórálaí ag Corcaigh an tuchtú gúlín aimse an son ag ibhar trí inis ag Corcaigh agus sé cúlín idir na fórna an sá agus well tá an an dáhéh tá spántas níos fear go cinnte an san tarna le ag Corcaigh ach na builí séir sin ag an Clár agus ag Rogers beidir an difríocht eatra go dtí seo inis deis ag an Clár. Iirecht má ag taistil agus ag go deire tá an mhuirsásta clúiseach má chuirla céile an son agus ag go deire sé Shane Mumhan ó chumann na Brutach. Tá Sraith an ceann a chaimsiú an a díal má se tá dúr tuchaisteach ag an Clár ceithre chulín eatra ríist.
Cham go machtan so cuine gur Chuchanóman an taobh go mórta Sraith na mún Portláir go 13 Cleich Canis agus well gach dawer agus cumar scéil agus stadseo gur bín Clár a bheith Luain Council ag casa agus ag casa leistig den cúla an son pís tríochta fad an son ag an lán tosaí cíimiid again second céig a dheimsigh agus an brise harnáise mo ag Corcaigh iad sa tóir scóirnis agus an lán tosaí Sean Desmond ag gaimsú tá sin ag freagart a chéile go maithantá Desmond an Council de Corcaigh agus ardíirecht an son iad a dul scór scór an son má se ceithre cúlín fós idir na fórna an Clár Tráchtaire Jack O'Neill atá sé go míid leachtar an réitóir agus pe sin a bhábhar Corcaigh agus deise le Ben Cunningham gur thug sé céimna sa mreis an mullatá teachtar Johnny Murphy an son Nis Cunningham an teachtamach a ríist 8 gúlín ag fear chuman fion bar an éfa gotí seo Tránóna príomhscórálaí Corcaigh agus tá spáinte smach chuir isteach ón tús lábéidir nach bhfuil cuideile na tosa ag an leibhéile hastóch Nis an Council díreach a Lár Parca beáin chlé ach le leohanna gaotha agus an méidir tá chur an trasnán gotí seo Tránóna ba sé súla turfóntar i gceansa tá irdach de gá bhfuil crinnes tágadain Ben Cunningham a ríist Anna haspántas ú Tránóna nómad go ná an fáca an brisir náise Corcaigh léite go maith Brian Keating spás ó sa chóirne sig Ethan Toomey de Corcaigh agus tá sé sin tamáta ar trasnán aige spás crutha beidir den géadúir le tamil an son ag Corcaigh pas cliste isteach de Ethan Toomey agus a brabna súlí letarach péir a ríist trí cheang as céile an son ag Corcaigh puc amach a fada le Cathal Malone den Clár Fum ón bhain seoga casa gona Míchéal an son in áirde san éar an son smachta go deas agus Rogers Míchéal an son bhí seans ar cúil an denta go maisigh an son ag Paddy O'Sullivan beir go méid an tarna seans imreoirí sláú agus obairhá cosanta fé ar ag Corcaigh deis ag Brian O'Sullivan ag Clare cad é mar seans ribh sin a bhí ag Mark Rogers ar cúil agus a dámeach sé sin a meisteach bhfuil Curtini a bheith an don iirecht áirithe son i capping de Corcaigh ach níor dhéin agus maran siad fós an clogarrág bhfuil 7 nómad de gná an fácan son Tá an Council na dul a bhábhar Corcaigh an sá tá slua má bailithe isteach an sá Tráchtaire fé mar bhí an tata Scata Bart na Gael agus sa tulach agus I bhí ard chumá ins na cluichí a bhí ribh seo bula sleasa go deire ag an Clár an Council ar an lína ach ar chlé ag go deire agus neai Gain díireachtaí na Sraith puc amach Marek Paddy O'Sullivan ó chaman an athraí an brise ag Sean Desmond léite go maithan son ag top Bert ag iarigé a stop a ní Irene a seach sa lár cé a thucaigh fábhar ag a gceann árasa ag Corcaigh ag a deire agus ag sníd tríd an son tá Brian Keating Carrick tastal chicken an caró Sean Desmond Harnash Corcaigh ag immert níos fearr le cúpla nómada nús ach iirecht bocht an son ag a deire Ben Cunningham agus déanam semach ar dhéann siar dhéann stracha chomá nuair a bhúil sé an Council agus buile séir amach ag a deire tá sé go brá ach iirecht a chuig ar stré an son ag Corcaigh agus an buile séir agus faois bheith sin don Clár sé nómada tá fáca agus Corcaigh chun ahrú eile a dhéanamh ar a Dave Howell and Will tá siad chun fanachta siad an Clár tá tre sin tahrú dhéanamh a stulma fágan na parc tá Nilo Farrell cíimid again second cé há take isteach tá cúgnómad geile go an fágan tá Council ar an lína agus puc sleasa ag a deire well maintar an Clár go mbeadh sé có ach an brethe go deire sé go méid sé ag Corcaigh agus le bheith tócathe ag Míchéal Mullins ó áinithe an Cleanna. Dar nó má bhuan Corcaigh an sá célíonn sé sin go rachaigh
limnach trítín cléthe canis. Mar ní bhuina siad an négúlín agus fiche de bhua amachchan son sin rud amháin bí seráilta. Nis, An Clár. Spás stigan son acu. Smachta go deasan son ag Ryan Taylor. Clé maithir go siúd fuair sé buile déanach ar bhíon ceanson chuir isteach aige agus ar fóríl comá agus well Corcaigh agus an Loch Lanta gur gíad Creason son ag deire. Féchan son spás an buchamach smachta go deas ag Shane Kingston an captain Kingston. Kingston go halíonnta Haran Trasnán sin ard scór an son bhí Bert Gargamada ach ní ráidir Gargalóir agus An Clár ag géile ag deire sa Corcaigh ag fiabhsú níl atra brab na súl ach an bhearna is lú. Nád a thugteigh ag An Clár 7 gúlíon díag ag Corcaigh an sá. An clog ará go bhfuil cearnómad fáca. Cléhanna setá fiabhsús na secondí deirnach agus na nómadí déanacha mar ceapan Corcaigh go bhfuil seansa chun buamh an tamach agus an chéad count fééis Stewart Ben O'Connor a tan countson na mithir stré agus amach fada le Jack O'Neill fear clúné a cuinse agus ag a deire ag risteach an Reintim Rohorian son smachtar ar náis ag Cathal Malone tháinig isteach ag an Mishetá Love an ard ag Johnny Murphy agus tucha an bulas ar An Clár agus ag Mark Rogers. Ar leiscéil an tá 5 minute technúil ó hús leis an srathú ó bhaile agus Tás a gin bhfuil dechrutí glóirtaí na tá géirigh fearisteach an soseán nóna clúdach nachhfuilúntaach ag brise agus a teachta agus amacht ach na ar leiscéil agus féidir rá go bhfuil Corcaigh ag trid th nasin sa in san tarna le an bhearna is luatra ach deisianis ag An Clár an fearas mar sin a bhéadú amach a ríist. Rogers a ríist, taobhhirt an lína chúgvéid agus seasca, 3 nómad le dul an sa. Corcaigh cinnte tríis fiabhsú le cúrna gaoithe sa tarna le, count son seoltach ar yes agus ar fóríl, ein count díaganis agus an puchamach ar lús lasrach ag Paddy O'Sullivan agus Corcaigh, tá seileadh bhuatha, tá seileadh acu, deis well Eric Garryon ag tarlínta Stiganson, bhfuil tarintá dhéanamh Stiganson, déanam sin macra ag tarintá dhéanamh son ar Alan Walsh agus Tom Ray Trorig dul isteach agus be sé spéisiúlanis cad éon bre a bheith ag Johnny Murphy beag builis éir tin sin mac cinnteach an meid buil éiricha sinníon ceist drama inis ag deir na himar an sa Carta buin nochtathe an lán cúlaí Conor Cleary agus sé Cleary tá isteach an leabhar an réitóra maidir An Clár féhrú le den nómad an ús agus Corcaigh ag trid th náis beag an buile éiricha stola meid Corcaigh se well bhí buile éiricha déanach sa cléigh An Clár agus Mark Rogers a bhúil agus a bhuaigh ach an sá Iomána deisianis ag Corcaigh dul chun tosaigh buile éiricha Ben Cunningham a thógaigh na gúlín go dtí seo Seanóna ach Sean builas táchtaí agus deis Corcaigh a chuir chun tosaigh nómad guilethe tá fáca Ben Cunningham do Corcaigh buile éiricha ó sa chóramach Ívar Quilligan agus an canson nadathe ag Ben Cunningham cúgan cúlbáir a Quilligan sa trócard ach níor leora sin tá Corcaigh I brab na súlan sa gafa chun tosaigh agus críoch úntachan san cluiche áirithe seo cúl ag a deire na himar an son ag Ben Cunningham beag Ben eile sin é an banisteoir Ben O'Connor brasásta leis an trid th náis os na hógánig sean san tarna le tá An Clár treis titamas I chéile ar fad ach tá Corcaigh fiabhsa ón díal héana 7 atá ag Corcaigh nád a 8 an sa agus an ceantar nimmer 3 ach spás a Stiganson agus An Clár well féhrú a Stiganson aber bha agus brú a teacht ó Alan Walsh agus ag a deire an builis éir tailte ag An Clár an táime gomacht Corcaigh inis bhfuil siad ar tíon chéad fuamh antamach fééis Stewart an bhanisteoir nua Ben O'Connor sinníon ceist Tá ann fóstal dul dar nó má bhún siad Cílíonn sé sin go mbeidh An Clár as an áireamh agus gur limnach feicad dul ar aig go dtí an cléthe ceannis leis bhfuil seansan inis ag An Clár sinníon ceist
Ryan Taylor, Cork come on, block all unta gan son. Corcaigh got top Willis Sayre. Get Dara agus ní hanin shishin lushin slew muro Corcaigh. Willis Sayre Rogers. Agus deshin Bjarna is Luach her idrna forna. Tá Rogers and Ishkan and Kenton a Hogand. Tá Shaska Ishtigan, so Tamid an Am Coach of Gorta near Vein Ogra, Sikade Lagas Neve Egg Hiridan, so Ach the Suler father Johnny Murphy, Tashin Korashak Egg Rogers, Ton Bjarna is Luder na Fornanish, Haina Shakteg, Gunna Ne Gulin Diag, Aga Shelavanish, and Rud is Talk D Father Fad, Agus Arhuelanish Vatinta. Three nomad I'm Coach of Gorta, Todd Dirick, fight him up and so Agus if you go Cadrev Corcaigh on a Corker Fad doing and so Tavlum Tron on a Shakun Corcaigh, Todd Deshins on the Alan Walsh, Tom Council squeal to Wilshega, Togadine on Dave Lena, Sir Coolin Allen son of Corcaigh, a Tog a Creek Nuka Lauder and son, Agus Coolin Untagella, on Dave Lena, Haina Hochtig and a Corcaigh, not an idea. An Clár and Brisha and Sonish to Tom Mishna. Agus Mishna on Gileg na Corcaigh and Ish. The counts on off of the Meher Stray. Top Brewer and Clár. Nish attack the Mach. Need a Huckru and so toss score in a Castle Mahastinu of Essicle Hecanish. Kahashid. Co-score Airline Defence on Sean on a Cahill Malone Squeal Fay. Malone the Cam Contortiga Stig. Taryn van the Talon stop her and Lena. And son Egg Podio Solomon Akbeg Bullock Huvederga Shaska. Egg Mark Rogers, Tá Nomad Gele Catcha, Beg Tree Nomad and Sundown Coach of Gorta, Agus Masha is lower co-scored on Clarence, so Atashid Gha Chulin Fána Fós, Agus Anish Nasuler Fad, an action Derek Neil Dinana Joria Fogan Malansa, Slua Aulvuro Corcaigh, Denmshamak will know Cool Fongate, then Lochlanta and so O Corcaigh Chalk Nona. Agus Beshid sauce the Gikintish and Taspontish in a talk courage tach in Santarnala. Mark Rogers. Tatrish on a crying on her Hanashe Stach. Satarnala, Toscorek, Tastol, Godochaton, where Dulgin Brat, Agus Tashishin, Egg Rogers. Mark Rogers reached. Dun Clár, Hina Hochtiag, Eguna Feha Coolin on Son. Keeling Shishin and Ish go will cooling after Agus and Clog, raw. Go will go nomad Agus shook a second catcha. Three nomad of Fogger, talk Corcaigh Fós and Oakter, Ach Shell of an Ishin Ruddas talk the is lower co-scored on Clár, Ach Nimurdov Coolin Elachheim Show, Corcaigh Le Shell of a Stig. Council Scholte Stock will and Crinas, Neil Egadera, Erforil, and Tuchtu Countin Mamaka make Deshamonella, Machoxera, Do, Quaig, a shot. Aaron Orador agus Tom Council, well Johnny Murphy a dollar stop to Scorek Tastall top Brian Lohan, a Girgi de Grease up to Dohan, Feckan Sonic and Rachel and Sachan on a Bua, Dane Coolina Wanagatera, Egg Corcaigh, Sor Tarna has spontas, Sor has won Tarna la Currishakuga, Queenig again Misha either Kui Coolin Erfana, Ach Ridshid agus Ridshid her Nash in Santarnala, and Cool o Villa Erica, a chat o Ben Cunningham Villa Shaska Nomad, agus in Orira Hersheshin or more Carty, Creeknishid on the Lauder Fadansa on Yed Vua, face Stuart Ben O'Connor, Keeling Shishin and Ish, going on Clár as an Orav, Shid Port Loriga, agus Limnach of Eglikale Ish, de Sahar, Glehecanish Curna Straha, Acta Corcaigh, Olavu Mahisha Hisha, the Kate Voutus Comorta Straha, Shachtan on down Ton Slua, all tool Brass Osta, and Bua Tukaloha, Egataran saw, Cooling Astra, Egg Corcaigh, Hena Hochtiag, Egg Corcaigh, Nod a Feha, Egg and Glor. Shanska Shoot, Tráchtaire Nunsi, Babhta Letter Dave Howl, to Fad Galore Leshigown, or Soshin Kesh will Crinas, Togadine, Tasha Shinuli, Shinik Connor Cleary, Agus Spóster Dave Howl and Ishik Dermot Ryan,
Rainig squeaله le hiirecht Míchéal agus tá ceann Míchéal an son An Clár. Agus sé John Cailíon fear is fuide ó héh banistóirí rath agus demlína ag siú tá iirecht eile I tatu seach ón Clár agus tá sé sin An Clár. Dí Hallavógus tá seansanis ag Corcaigh Walsh ag Garrett Reid Aidan Walsh Alan Walsh a sé stoppa hí seansan An Clár boutáin eile an clogurrá gúil sé nóméid tí caite tá deismá scórála eile tactaisteach agus tá sé sin tuairtha Haran seasnán an ríis. Tá Clár counter láidir na hamáníochta blin bhacha go dain an ora. Tá sé sin a ríis smaachta ar a Dave Howell agus tá ránach an passa Hart agus ag a deire tá siad sásta an ceanna hógant é héin agus ag a deire a siicta an son tá Shane Kingston tá mar captain an tá Seán Óna agus ibre tríd gus nasta deisir cúlín ag an lán tasí sin é Sean Desmond. Tá an Clár déanamh go maithríist agus Tony Kelly Fiechan to Norda, Desh Scorála ag an bhachach fér ó bhailí é agus tá sé go deir an pass tugarnáis agus rúthra dhéanamh an ag Diarmuid Ryan Mark Holú de bhfuil Ben Cunningham bhí sé in aice leis ach tá sé sin éasca agus éasca go maithan son ag Nes tá Desh ag Brian O'Sullivan Ceann tomáta isteach ag bhar lár parcatón muir sásta tá Loughlanta sásta sin ní rivan a dóg Lahama tá spás croistig ag Ben Cunningham dint go maithó bhfuil Sarah bhfuil ceann ó nimir Cunningham an muir go stadéir hedulta an bhrata go deir agus áthliacha I barcí híso deisianis ag bhar lár parca Brian O'Sullivan squealann sé fé ceann masí céad le cá Corcaigh Díanad Darró Lira má sé sin ahrú tá dint go siú tá seansón Dave Lína ag Corcaigh Ben Cunningham á beidir scór an le Cunningham bhí sé deis An Clár Iirecht má ag taistil agus ag a deire tá muir agus well gach dair agus cumar scéal agus staitse gur bíonn Clár a bheith lohan ceann son ag casa agus ag brise thnáis mo ag Corcaigh iad sa tóir scóir leis agus látasí Sean Desmond ag aimimsú tá sin ag freigart a céile go maithan brise thnáis ag Corcaigh léite go maith ag Brian Keating spás ó sa chóir leis ag Ethan Toomey de Corcaigh agus tá sé sin Tomáta Howard Toom ón bhain seo go casa go na Míchéal an son in áir san éar an son smaachta go deas agus Rogers Míchéal an go deire Féchan son spás an bocamach smaachta go deas ag Shane Kingston an captain Kingston go halíonn tosig nómad cuile atá fáca Ben Cunningham de Corcaigh buile éiricha ó sa chóramach Íver Quilligan agus an cansan nada ar fád dungan sa Taobhlum Seán Óna seachún Corcaigh tá deisian son ag Alan Walsh tá an council squealte bhfuil séige tá go dain ón Dave Lína